Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat Timersortarfiani unammineq malinnaaffigisarput. Futsalimi KNI Cupeqarnerani I-69 hold 1-ip taavalu Nagdlunguaq hold 2-p unamminerat sekundit 50-it matuma siorna aallartittoq. Mumereernermi aallarteqqippoq. Suli maannamut isertitsisoqaqqinngilaq, Nagdlunguaq hold 2 marloraaqqavoq, I-69-ermiut ataaseraartut. Tassa Nagdlunguakkut anføreriat Nukannguaq Petersen marloriarluni isertitsivoq, taamaalluni Nagdlunguakkut siuaqqallutik. I-69-ikkut periarfissaqarput. Matti Frederiksen, Mikkeli Mannersi Fly. Målit sannerutaat eqquinnarlugu isertigialluinnaqqissaarpaa. Muminnissaq aamma sioqqullugu isertitseriarnissaq aajuna arriillisinnerani takussavarput. Ajunngivissumik inissigialluinnaqqissaarpaa. Matti Frederiksenip siumut tunniuteriaraa toqaarsinngimmat Nagdlunguup maannakkut tunioraanini aallarteqqinnialeraa Ulloriaq Møllerip I-69-iminngaanneersup arsaq sinaatungaanut anisimmagu. Nagdlunguaq aallartitseqqaarluni maannakkut tuniораalluni periarfissarsiorpoq Niels Thomsen. Nukannguaq Petersenimut, Nukannguaq Petersen. Miilu Mathiasenimut, Miilu Mathiasen. Tassa unioqqutitsinertut aamma frisparkiusimasinnaagaluartoq taamaattoq arsamik tigumminnereermata taanna akornuserumanagu sigganngilluinnariarluni unioqqutitsinertut katersanut ilanngutsillugu dommeri John Møller ussersorpoq. Nukannguaq Petersen arsariarneqarnermini naallertingajaavikkami taamaattorli arsaq annaanagu taamaattumik taanna arsamik ingerlatsiinnarsinnaanerani periarfississinnarlugu taamatut unioqqutitsinermut katersanut taamaallaat nalunaarneqarpoq. Niels Thomsen, Nukannguaq Petersen, Miilu Mathiasen periarfissarsigalluinnarpoq. Markus Jensenip siumut Atti Frederiksenimut tunniuppaa, Atti Frederiksen. Aqissiaq Gabrielsenimit. Ole Karl Jensenip iluatsinngikkaa. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut ingerlareerput mumereernermi. Nagdlunguakkut arsaarneqaraluarlutik Aqissiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Kingumut Niels Thomsenimut tunniullugu Nukannguaq Petersen. Aqissiaq Gabrielsen. Aqissiaq Gabrielsenimut. Thomas Geislerip arsaq akimisitsiareeraa. Nagdlunguup maannakkut tunioraanni aallarteqqissinnaanngorpaa Niels Thomsen. Kingukanneq Aputsiaq Petersenimut, Aputsiaq Petersen tunniussinermini toraarsivallaanngimmat I-69-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsilerput Thomas Geisler. Taanna Aputsiaq Jakobsenip eqqumaffigilluarpaa. I-69-ikkut tassa I-69-ikkut ajugaarusukkuni arsaq ingerlaartinnerusariaqarpaat. Asuli qummut tukeqattaaginnarnagu neriuutigalugulu ilartik eqqussallugu. Taamatut arsariaaseqaqattaaramik kingullertigut unamminermi. Niels Thomsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Taannali Markus Jensenimut ajornartorsiutaanngilaq, Jan Jensen isertilaarnissaanut periarfissangaatsiarsuarmik tunigaluarpaa, aajuna arriillisinnerani takussavarput. Jesper Olsen-ingajalluinnaqqissaarpaa. Aamma baanimi takinersaata Aputsiaq Petersenimit ila, suu. Niels Thomsen qeqqanoorpoq Jan Jensenimut. Janilli iserteriakkit iluatsinngikkaa maannakkut Markus Jensenip siumut tunniuppaa. Thomas Geislerimut. I-69-ikkut periarfissarsiorput. Kasper Sivertsen iliminittuni sassaqannginnami arsaq sinaatungaanut anisiinnarlugu pisoq sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Aputsiaq Petersen isimmitsisoq I-69-ermiut ilaat eqqorsinnarlugu animmat. Suli Aputsiaq aamma misileeqqikkaluarpoq. Nagdlunguaq. Uku unammisut naammassippata tulliullutik unammisussat tassaapput Nagdlunguup hold 1-i aamma I-69-ip hold 2-i. Tassa hjørnemi aamma isumaqatigiissut, ui, aamma isertillugu Jan Jensen. Isertitaa siulleq. Nagdlunguaq taamaalilluni pingasoqarpoq, I-69 aajuna arriillisinnerani takuarput. Piareersimaffigineqannginnami. Isertitsivoq. Tassa eqqartuleruttorlugu hjørnertariaatsit aamma isumaqatigiissutit assigiinngitsuusarput futsalimi. Tassanilu aamma ilaatigut 1, 2, 3-mi taallugit. Taakku aamma assigiinngitsut periutsit. Taanna soorlu uani takusinnaasatsitut Jannip tunniutissavaa soorlu una. Tunniuttuusaariarlugu uunga qaninnermut ungasinnerup tigullugu imaluunniit tunniuteriarlugu uterteqqipallallugu. Assigiinngitsut isumaqatigiissutit atuutsinneqartarput aamma iluatsilluaraangamik taakkua målinik naleqarsinnaasarlutik. Taakkua uani unammersuarnermi takussaavallaanngillat, uku landsholdit allallu atorluartagaat pingaarutillit indsparkini iluaqutigisinnaasatik. Taakkua uani unammersuarnermi takorpianngilagut. Atti Frederiksen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu taamaalilluni målinik aajuna arriillisinnerani takuarput tunniuteriarneqartoq siulliuffigisinnarlugu isimmillualaavippaa. Taamaalillutillu I-69-ermiut isertitaasa aappaat isertillugu. Minutsit qulingiluangajaat ingerlareersut mumereernermi. Gabriel Petersen tunniuteriakkit iluatsinngikkaa sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsinissaminut periarfissaqarpoq. Nagdlunguaq hold 2 ippassaq hold 1-iminnut 4-4-mik naligiinnginnareersut. Soorlu una. Ilimagikummisaaraluarakku uani unamminermi nikingassut annertunerussasoq taamaattoq. Soorunami ilimagisat eqquuttuaannanngimmata una unammineq naligiiffigingaatsiartumik maannamut ingerlavoq. Atti Frederiksenip siumut tunniuteriaraa Nagdlunguarmiut ilaat eqqorsinnarlugu animmat Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsivoq. Atti Frederiksen. Isertitseraluarpoq Jakob Weber eqqorsinnarlugu arsaq animmat. Maannakkut Atti Frederiksen aamma misileeqqikkaluarpoq. Assaminik attoramiuk Nagdlunguarmiut I-69 frisparkimik immaqa måleriassalluni. Suu. Atti Frederiksenip målittoqarluaraluarpai. Taannali aamma Aputsiaq Jakobsenip eqqummariffigigaa. Miilu Mannarsi, Mikkili Mannarsi isertitseraluarpoq teqeqquaninngaanniit aamma aallarteqqissinnaavaat. Minutsit aqqanilissaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Minutsit assorsuaq sukkasarput. Suu. Massakkut ullumikkut. Massakkut minutsit qulingiluaannaat amigaataalereerput sekundillu qulit. I-69-ikkut suli periarfissaqarput, taamaallutik aamma team timeout Knud Fleischerimik noqqaaffigineqarpoq. Ippassaq immaqa tamaviaarsimanerup kinguneranik Nagdlunguup arsartui soorlu ippassami sanilliullugu sukalavallaanngitsut uani unamminermi. Dommerit aamma ataasiakkaannguit aalajangiinerit paasiuminaalaarsinnaasaraluartut, kisianni unamminerparpassuit ullut marluk ingerlanerini dommeriuffigivaat, taamaattumik aamma taakkua nersualaagassaapput. Suu. Kampit taama amerlatigisut aalajangiinissat pingaaruteqartaqisut ajunngivissumik dommeriupput aamma. Ullumikkut unamminermi siullermi Nagdlunguaq hold to N-48 utoqqasaartaanut 4-2-mik ajugaavoq. Taavalu unamminerit ingerlaqqimmata Nagdlunguaq et I-69 hold etsimut 8-1-imik ajugaalluni. Taavalu unamminermi ualimut pisumi QSC Qaanaaminngaanneersut I-69 hold to-mut 10-4-mik ajugaapput. Tassalu maanna unammineq malinnaaffigisarput tassaavoq Nagdlunguaq hold to aamma I-69 et. Minutsit aqqaneq aappassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. N-48. Massakkut I-69-ikkut arsaq tigummivaat. Markus Jensenip siumut tunniutaa Ulloriaq Møllerip iluatsinngikkaa. Aputsiaq Jakobsenip siumut Aqissiaq Gabrielsenimut, Aqissiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Petersenimut, Aputsiaq Petersen Jan Jensenimut. Arsaq angumerialluinnaqqissaaraa. I-69-iminngaanneersup Ulloriaq Møllerip akornusermagit sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Nukannguaq Petersen maannamut marloriarluni isertitsereersoq. Isertitseriaraluarpoq aajuna arriillisinnerani, unaani sioqqullugu pisoq. Arriillisillu takoqqilaaripput. Pissanganassaaq I-69-ikkut minutsit arfineq-marluk sekundillu 20-innaat amigaataasut qanoq iliuuseqarsinnaanersut immaqa massakkut. Frederiksen periarfissarsiorpoq. Iluatsinngitsuulaarlugulu Mikkili Mannarsi Kasper Sivertsenip iluatsinngitsuulaarpaa. Atti Frederiksen. Arsaq aninngimmat. Sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsinnaapput. Ulloriaq Møllerip arsaq inississinnarlugu maannakkut Atti Frederiksenimut tunniuppaa, Attilli arsaq isimmilluarpallaarnagu. Aputsiaq Jakobsen. Kaaleeraq Mathiassenip niaqormillugu arsaq isuatungaanut anisikkaa, teqeqquaninngaanniit Niels Thomsen takanna aallartitsissalluni piareerpoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq Jakob Weber. Aamma torrallariasaarlugu. Ulloriaq Møllerip ajunngivissumik qaangiinini naammassereeraa, I-69-ermiut aajuna arriillisinneranni takussavarput uniulaarsinnarlugu. Arsaq tamavimmi anisussaagami anisutut nalunaarutigineqassaguni. Qilaamut tuffiata nalaaninngaanniit, sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq hold to arsamik aallartitsissaaq. Jan Jensen isertitseriarnissamut periarfissarsivoq. Jan Jensenip uani unamminermi isertitaasa aappaat, taamaalilluni Nagdlunguaq hold to sisamaraarluni isertitsivoq. I-69-ikkunniit Mikkel Mannarsi sungaartumik nittaavigineqarpoq. Tassa arsap siulliuniuffiginerani Mikkel Mannarsi ajanneqarluni illuartinneqarsimasutut misigisimannguatsiarluni taamatut ussersornera eqqoriarsinnaavarput. Taanna pissutigalugu una isertitsineq atortussaatinneqarmat naammagittaalliorami, taamaattumik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Minutsit tallimat, sekundit tallimat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. I-69 periarfissarsiorpoq. Kasper Sivertsen. Arsaq inulartuoqqalaarpaa. Tassa Niklas Pedersenip arsaq inortulaarpaa. Niels Thomsen. Miilu uani unamminermi takussaavallaanngilaq ippassaq arsarluangaatsiarnikoq. Suu, tassa Nagdlunguaq hold et-imut unamminerminni arsarluangaatsiarnikuugami. Jakob Weber isertitseriarnissaminik periarfissarsingajalluinnaqqissaartoq. Arsaq anisinneqarmat tunioraanneq maannakkut ingerlaqqippoq. Kaaleeraq Mathiassen, Kasper Sivertsenimut. Minutsit sisamat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Niels Thomsen isertitseriarpoq, målit uniulaarlugit. I-69 arsaq katallugu Niels Thomsen uppisinneqarmat taamaallutik tunuaninngaanniit taamatut sakanneqarmat. Frisparkimik tamanna kinguneqartinneqarpoq, aamma dommerip oqaluuppaa, uani arriillisinnerani takussavarput. Arsaq tunniutereeraa tunuaninngaanniit sakammagu. Frisparkimik aallartitsinermut tamanna kinguneqartinneqarpoq. Tassa tunuatungaaninngaanniit aggersut piareersimaffiginngisaq taamatut sakatsineranni ulorianartumik pisoqariataarsinnaasarmat tamakku soorunami Miilu. Malittarisassaqartinneqarput. Suu. Arsarneq naggaserlugu sakkortusiallaqqalaarpoq aamma I-69-ikkut ajugaarusukkaluarami soorunami. Suu aamma periarfissangaatsiarsuarnik pissarsisarnikuugaluarput. Suu. Soorlu muminnissaq sioqqullugu målit saannguanni kiserrammi isertitsinngeqqalaartoq taanna assersuutigut taasinnaavarput. Ulloriaq Møller. Kasper Sivertsenimut, Kasper Sivertsen. Imminnut paatsooqatigiinneranni minutsit marluk sekundit 30 amigaataasut. Arsaq tunioraannertik iluatsinngitsooreeraat aamma Nagdlunguarmiut tunniussinertik iluatsinngilaat. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. I-69-ikkut Angummanniaruni massakkorpiaq tassa målertariaqarpoq kisianni minutsit marluk sekundit 20 sivisugisassaanngillat ingammik. Kaaliaraq Mathiassenip iluatsingeqqalaarpaa. Nuuk tunniuteriarneqartoq. Piareersimaffigineqanngimmat Markus Jensenip siumut maannakkut tunniuppaa. Ulloriaq Møller, Kaaliaraq Mathiassen. Teqeqquaninngaanniit maannakkut aallartitsissapput. Kasper Sivertsen. Attorneqarmat. Soorluuna I-69-ikkuusussaagaluartoq. Kisianni aamma naammagittaalliunngillat, imaassinnaavoq arlaata I-69-iminngaanneersoq kingulliulluni arsaq attorsimagaa. Suu. Atti Frederiksen, periarfissarsiorpoq. Måleriakkani iluatsinnagu. N-48-kkut minutsi ataaseq sekundillu 20 taamaallaat amigaataasut sisamaaqqallutik siuaqqapput, I-69 hold 1 marloraaqqasut. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat amigaataapput. Angumeriuminaatsorujussuanngorpoq maannakkut I-69 angummateqqinniassappat. Tassa takuinnarparput periarfissanik takkuttunik atorluaasinnaaneq qanoq unamminermi pingaaruteqartigisartoq. Suu. I-69-ip isertitseriarnissaanut periarfissat arlalipparuit pissarsiarisarnikuugaluarpai. Atti Frederiksen, Kasper Sivertsenimut. Niels Thomsen akersuunnermini arsaq tigungajappaa. Sekundit 45 amigaataasut, 25. Pisut tulleriinnerini ajoqutaraluit naliliisoqartarmat aallarniutaasumik Nagdlunguarmiut frisparkimik kinguneqartariaqartumik iliuuseqarsimasut nalilerneqarpoq. Sekundit 22 taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. I-69 Atti. Kasper. Imaluunniit sinaatungaanut arsaq anisimavoq, sekundit quliinnanngortut periarfissarsiorput. N-48 hold 2 taamaallutik ajugaapput, sisamaraarlutik, I-69-ikkut marloraartut. Finalimut anngussinnaanissaq eqqarsaatigalugu pointit taakku marluk Nagdlunguup hold 2-nut pingaaruteqangaatsiarput. Tassalu unammineq naammassivoq, uani unamminermi isertitsisuusut Nukannguaq Petersen marloraartoq, Jan Jensen aamma marluk Nagdlunguaq sinnerlugu isertitsisuusut taamaapput. Taavalu I-69-ermiuni isertitsisut Ulloriaq Møller aamma Atti Frederiksen Nagdlunguup isertitaani marluusunik isertitsisuupput. Taamaasilluni una unammineq malinnaaffigisarput naammassimmat tulliuttut aallartileriarpata tassaasut I-69 hold 2 taavalu Nagdlunguaq hold 1 aallartileriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.